Pen chenglo alangli along kachetodun a-Karbi anokbe atum ilitum aphan kechengsi neli pudai abangke ajat le long seta ilitum alongle phelang jongsi avedet pulote ilitum konatlo karjap damji, konatlo hem ri chikim damji. Nani abojar arai pine hormu hortar kevar dam adim arai pine tombu hem chikimsi todam prok son thek akhai kali. Ilitum ke do pame longnei, thak long pame nai. Lasi ilitum abangke longle phelang kenangsot. So atengsi ilitum Nanglitum la tarik 6 pen non pini tarik 19 anlo, laso angbong nanglitum la CEM ba Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine kachechak dolo ma? Ute tarik pine son chepathik tang dolo ma? Alanglitum chingki nang pu isi invitation letter ke nangpilo, lapen arni hot nang isi nangpulo. Lapen pini chingkiji, ahok kali pini pulo ta pini abang ta recho abang apor ave, kaprek la Honghari chingrum amei, Aron Barim chingrum amei pu isi dokthukoklo. Ma non abangke niphai 24, niphai 21 kali 22 angbongsi kachingki kachethan padoji pulo, lasi halaso kachingki chethan abangke mo apor anglerok si chini pu tame kacha apor abangke halaso arni si kachingki kachethan pusi non amat ke nelitum along lamthe nangpale, lasi kachingki nang pu ke alanglitum abang nangpulo tema. Chethan nang pu ta nangpulo. Halaso kachingki kachethan alongsi kechunji angdeng hadak si chinipo lapen nelitum det ke kachingki kenangsot ave lapen nelitum ke kachingki along abang jasemet pen abangke penang ason nelitum det chingki ke dak rat ave pu nelitum chingki ke bo halaso abang chepaklar daklo. Lasi halaso nelitum hala kachingki arni le nanghot puvoiphit pusitame nelitum labangso kachesong abangke ington ponpe lapen labangso chunche junje kachesong abang labangke laso atengsi ponthor pathe kecheng pen arat atheng abangke chethanlo, kecheng pen arat aphan abangke isi abangke tangdaklo labangke kepleng kechok lapen athon rore lapen keklem kedam theklongle tik abangke nelitum ahin pen abangke kachesong abangke ington ponpe. Laso atengsi lapusi ta ponthor, lasi ahok alanglitum kachingki arni le hot puvoiphit pusitame kachesong abangke hala abangke lapusi damthorpo. Lapen hala kachesong kachingki arni ta jongsi plengple chunche lapen kachingvai ta nahok ta lele pulo tangte kachesong laso pensi ingni ponthipo. Pini abangke nelitum ta ke bang 9. Ta halaso arni pen kachesong ke asuri armungsi chesong tahai, halaso arni chesong tahai kalilo, asuri armungsi chesongpo halaso arni pen ke. Lasi Karbi Anglong atok ano arat do-an aphan ta atok ano pensi vanglo, ha border atok atok pen amonit atum vanglo, chetolo, ning chepathelo, ladak akhei pensi kachingvailo, akhei pensi lam ta chepachoi ponlo, akhei pensi lam ta poho chipinkhat ponlo pusi kevangjilang arni koson kopisi keklem ma ke lake nelitum ke party ta chepangthekthe, song chepangthekthe, nelitum ke Karbi si chepangthek. Nangkur kopilo, nangkhei kopilo, halaso khei si chepangthek pusi Karbi akur, Karbi pu chepangtheklo, la Karbi kachepangthek pensi pini atok atok pen ta itum chepathepin pen, itum song chepangthekthepin pen, party dhorom chepangthekthepin pensi Karbi nangchetokpaklo, lapensi itum isi abangke chipinkhat longlo, kevangjilang arni chingki chethan pen jongsi plengple te Karbi Anglong ke isi angdeng abang ahir dosak isi kaprek atomon si japonpo, lasi halaso arni si rat amei pi ta thapo, laso arni si. Komantu si kachingkiji ma, kachingki pen kopi ma, rat ahongjai si nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen kopi alam rai si kedeng ma, kopisi keklem kedam ponji ma, halaso abangke jasemet pet abangke rat ahongjai si paklangpo, lake nelitum ke bang 9 atum ke ahemphu kali pu ta laso aphrang thanbomlo, an hemphu ta kali, keja abang ta kali pu thanbomlo, lasi kopima alamthe kelong ke rat among angbong sudopo, rat jongsi chesong nanglang lapen ning samselang mane chesongpo, ta rat jongsi to choklo laso esek abangke sangthu chetnang, apor pichetnang pulote hala abang ta rat aning kehang ateng pensi hala abang ta dengponpo lalo. Lasi halaso abangke Karbi Anglong arat aphan abang komantu si rat amei pi kedoji ma hala abangke arnisi aphrang si pachinipo, lalo pu halaso arni abangke Karbi si kachepharpo, Karbi arani si manpo, Karbi khei kachingki pen khei alam rai si halaso arni abang dengponpo, council kechok alam chethanpo lapen ilitum jasemet pet ke kechok ke council kachari atum chokchelo, ta rat along ta nani ke kechokche thedung thedong kechokche do, halaso kechokche ke itum khei angbong ta chepakeng nanglang dopiklang. Lasi halaso abang ta kachingki abangke khei angbong ta halaso kachingki than abang hala abangke pedoponpo apotsi rat do-an aphan ke laso abang alam si pachini pon chot non amat ke. Lasi non laso angbong pen tame kachesong ke ington ponpe, along along ta kachesong dobom, along along ta rat pen ke pusi chitobom. Athe labangso rat kachingki dak ke abang ke kachingki lapen nelitum aphan nangkelang aphan kali. Nelitum aphan nangkelang aphan, nangpathe aphan, nangkarcho aphan kali. Ladak ke abang ke ning kachepathe, kachingri kachepaklang lapen anparta kachingvai pen lamthe kachepachoi kevangji lang arni kopisi klem athe, a-Karbi Anglong si jutkoklo, a-Karbi Anglong si nangvir-etlo, a-Karbi Anglong si ingsamklaklo pulotangte non anuttin a-Karbi adiang chun longdon, anuttin a-Karbi aning long jongsi non ave pulotangte komatsi kedeng lapen komantusi labangso mathapon apotsi nelitum ahin pen abang ke laso kangchir kalang-it pen itum abang non rat amek pranglo. La non kevangji lang arni kopisi keklem hala ke rat alongsi arpu dolo athe, anuttin a-Karbi ta nelitum ke Karbi chechini ra, anuttin a-Karbi ta Karbi atum arjurep tha. Lapen nelitum aphan ke solidarity nangpilo, support nangpilo, long live, zindabad, karcho, nelitum a-support ta nangtum alongsi dolo, nelitum ahirjume ta nangtum alongsi, hala le kenai kali pu kecheng mar pu-etlo. Nelitum ke, nelitum aphan kenai ke nanglitum nangli konatsi karjap ma halaso achatai pen nanglitum ata nanglisi chepado tha. Nanglitum ata arjap tha, athe nanglitum abangsi karjaplo athe, ban madu aphan ta don, nelitum ta songjalo Karbi Anglong along kedo-an Karbi atum aphan ke anuttin asi chepado nangpo atum saiselo. Apotsi dak prekjam a-party pen abang, prekjam asong pen abang, lasi non laso tomon jongsi isi bak jongsi lamrai mesen Karbi phurkimo along jongsi itum rep thekthe pulote kevangji lang arni kechesong abang ta ave thudetpo athe, epran chethong rut aphi ta jongsi itum jata isi atomon jongsi pajap thekthe pulote mo kevangji lang ove ke chesong ta kopi alis dolang, halaso aning abangsi dothurong pu lasi. Tangte kadokave la nanglitum la rat amei pi doji pu ke bangso adim along ke. Rat amei pi kedo ke dak kachesong ke aklam along masi do-ikpo ho. Ladak konatsi non kachesong bom ma Phelangpi, dak la Kopili College adung ladak si rat amei pi dopo asuri armung. Halaso arni abang ke tangthu-ong bene Karbi Anglong tame pirthe hithi kulat chingkir-et si ladak laso arni abang ke Karbi angthek si dochotpo. Mane pe sarpi chevan chevanpo, mane jambili thon vanpo, mane poho chepaklang, mane pekok chepaklangpo, pirthe te halaso arni abang ke Karbi angthek si klangchotpo. Lapen anparta me halaso arni abang ke jasemet abang ke la ko-an ma kachingri thek, Karbi atum sunek sunok ko-an ma kacheto kachingri thek, halaso arni abang ke, halaso amei mate ahemphu ke recho si ahemphupo. Rong asar habe Karbi chaddi si ahemphupo, dak ke badu a-party asong chepaklang longlelo. Komane party asong abang dak ke Karbi pu bisar si vangpo, methang bong chepakengpo. Lasi halaso arni asuri alak armung ko-an ma kachingrum thek, halaso kachingrum helo Karbi atum kevangji lang arni paklangji ke. Lapen halaso arni kachingrum sunek sunok langlo pulote Karbi atum aphan aman ke halaso arni si theponpo, halaso arni si Karbi ardi dhutpo, arahi abang han halaso arni abang theponpo lapen halaso arni si kathri abang chengpo. Lasi jasemet abang ke non amat ke kachingki kachethan pon keklem kedam pon angdeng abang rat aphan ke la-ansi pachini ponpo. Nelitum ke niphai 22 chingki than thekthe abang ke ilitum invitation nangpi tame laso atengsi kachesong abang ke pusi pardun pon pon ha pleng pletik chunchetik pusi dambompo. Te tangte labangso kachingki along komat mat atum si kachingki ponpo labangso? Ladak kachingki kachethan along abang ke nelitum ke kinunde aphansi kachesiklo non ateng pulote lake nelitum bang sirkep akemang kali ke Karbi akemang lapen Karbi si kesung pusi Karbi kesung alam si chethanji apot dak abang rong asar dopo, habe pinpo dopo, recho atum dopo, lapen dak nelitum dak bang sirkep mane inut banghini do tahailo lapen havar asongja inut banghini atum chephapo. Havar asongja the dak party asong mane chephai kali, havar asongja si pangthekpo, halatum si jokjak, hala havar asongja abang ke the havar arat si kachetong pulotangte havar asongja abang ahavar tin tame isi ahakhi asonsi hala abang ke rat pen kachingki rap asonsi manpo the asuri 23,000. Nagaland border pani pilong tame Karbi Riso Teron areng abaso bangphli aphan. Lasi labangso aphuthak non nanglitum la hunger strike kachesong ahin pen pi pudunde? Laso abang ke lake ingtontelo. Nane reng eso tangho, nane aphan nangkelang rem tangho, nane apran kedam pu hala ke non ateng pu ingtontelo. Lasi amutpi abang ke Karbi atum abang isi akachingri kacheto lapen Karbi kachepathe. Ahokpet ke laso hunger strike itum Karbi aphan kangthur chot ke ilitum ke ho. Karbi aphan kangthurlo, Karbi aphan kapacheto kar isi kangthur ason laso ateng pensi amek ta prang ta pranglo. Lasi Karbi atum ingklingvet, eklaivet, Karbi kachepathe, Karbi kachinghon lapen Karbi halaso arpu abang chechinire pen arjaplo bune kevangji lang arni ke bang jok a-Karbi ta reng soselo. Athe non ke isi kaphere dokok. Ne chedan dut nang ta ne phit malo nangkarjap unpo pu kaphere dokok ko bang aso ke lasi nangkachechar ke. Thengkok kok ra latum mane Karbi atum chingrire. Cherapre. Pu apotsi bang nanglangphlot. Apotsi bang nangtheng nangchokpo, epran armunlo pini Oriwel Timung thilotlo, alomso chehang jojo ingsamrilo. Pini hadak pini CEM Tuliram Ronghang itum council CEM ningke pini lang amphli apor ave hadak. Kaziranga kejuilok bang nana nesi kejuilok. Tangka lakh kep pilo. Boreng varsai pilo, ingsamri. Lahelo mane monit inut apran anam ke. Apotsi laso areng hu keso ke lake ahokpet ke bang nanglangplot apotlo. Nanglangplot abang itum party amen pen kachethak, song amen pen kachethak, Karbi hijan kachepathe thekthe, Karbi komatlo pu chinine, labangso alongle Hemphu komatlo pu chini ahokpet ke ne Karbi pu, Karbi komatlo pu kachi, amethang pen kachechinine apotsi ne longle pu ta chechinedetlo. Chinghon thekthedetlo, Karbi hijan cherap thekthedetlo. Bang akhai ke lapu kali ke. Komane inut bang Dimasa aphan chutkok tha, nangcheborpakji. Komane Bengali aphan chutkok tha, cheborpakji. Minute minute bang chesunokji meso ason. Ta Karbi akhai along achon atum ke lason kesunok thekthe ke, cheborine thekthe ke. Apotsi laso kachesong helo phurkimo kiripo. Laso kachesong helo kachingri ta, chingri thek, chingri thekthe, chesong thek, chesong thekthe ta, laso kachesong pensi angthek bang thekpon longpo apotsi Karbi Anglong arat do-an aphan ta. Anuttin mana nelitum ke phlak nai-an phlak-etlo. Party amen en-edetlo, song amen en-edetlo, dhorom amen en-edetlo. La-an ta kalilang. Nelitum bang sirkep dak kachesong ta netum an nangchiniri ti. ARZ nangpangthekri. Ne men an, itum amen nangchini nangnelo. Poho narbakri, nangrori. Kevang atum an badu le vang ta dak ke kachesong ahemphu lo. Kachingki ta rat atum le chingkinoi. Lapen rat atum aphansi arpu ta hodai koklo. Songja atum aphansi arpu ta hodai koklo. Lapen anparke phlak no long parke. Lapen pini Karbi chadi Karbi atomon pen kachingrum kachesong kachingki la-an phlak lor aphi ta jongsi itum chingri thekthe, chinghon thekthe, epran chipidet ana che ardi chipi-ekthe pulote penap penapdik, komane isi jongjong asong pen, komane asong amen enlor pen rat aphan karjap kachesong pen kapachundet pi hala helo pi kelam. Hala ong un-e ongpo. Pini ke recho amen si enlo dak, rong asar amen si enlo, habe pinpo amen si enlo. La Karbi amen ke en, Karbi si chepangtheklo pini ke. So pasi pini ke non Mahamaya pen vanglo, Bithung pen vanglo, Korkanthi pen vanglo, Chinthong pen vanglo, Rongkhang pen, Amri pen, puta ha, Lumbajong pen, Duarbagori pen, Nilip pen ta vang atum dolo ke. Pi apotlo pulote havar arat lapen havar asongja si chepangtheklo. Lasi la havar arat, havar asongja chepangthek. La-an ta jongsi chingrum-ekthelang pulotangte Karbi atum ke chingrum thekthelo. Song amen ong, en ong chingrum thekthelo si lake phlakvetlo, thuvetlo, anuttin a-Karbi atum ta songjapo kachehok long, lapen aman kachedeng long, lapen arpu kachedeng long ke, lahelo jasemet pet atomon ke lapen anparke avelo. Lasi halabang ke anuttin a-Karbi ta matha parsikpo, halabang nelitum labang si ningthelo. Kevang abang ke nani law and order pen pini a-protocol dokok pusi, kasiksak dokok pusi arnisi pen nangthanlo si choklo to. Tame hadak rat, havar arat angbong si kachingki than alam rai dengpo lapen kopima chekroi chekroi ta laso havar asongja rong asar pen recho pen chenglok rat asuri armung arat angbong vangsi daksi alam bang jaipo, rat chekroi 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 ta sorni mesen ko kachesong bang prung kututpo. Pini bang sirkep tahai kevangjilang bang suri armung si choche junje kachesong dokok tahailo. আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আজি মই কেন্দ্ৰীয় কাৰ্যনিৰ্বাহক জিতু ফুকনে আজি আমি ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছোঁহি। আজি যিখন সংগ্ৰাম চলাই আছে, আজি 12 দিন অতিক্ৰম কৰিছে। লিপচন ৰংফাৰ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যিখন হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক হৈ আছে, অনশন কাৰ্যসূচী, তাত আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিয়ে পূৰ্ণ সমৰ্থন আগবঢ়াইছোঁ আৰু আমি বোকাজানৰ পৰা আজি আহি ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে PGR, VGR যি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যি বহিৰাগত লোকসকলক যি এভিকশ্যন কৰিবৰ বাবে আজি দাবী নহয়, বহু বছৰ ধৰি এইটো দাবী উত্থাপন কৰি আহিছিলে। এই দাবী উত্থাপন কৰি অহাৰ লগতে গণ আন্দোলনো কৰিছে, গণতান্ত্ৰিকভাৱে আন্দোলনখন চলাই নিছে। এই গণ আন্দোলনতো আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে আমি নিজেও জড়িত হৈছোঁ সেই আন্দোলনখনত। সেই সময়তো বহুতো আন্দোলনখনত আৰক্ষী বাহিনীৰ দ্বাৰা নিৰ্যাতন হ'বলগীয়া হৈছে, আহত হ'বলগীয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱৰ লগতে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মালৈ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি এটা আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁ যি জাতি মাটি ভেটিৰ কথা কৈছিলে, যি খিলঞ্জীয়াৰ অস্তিত্বৰ কথা কৈছিলে, অতি শীঘ্ৰে যদি খিলঞ্জীয়াৰ অস্তিত্বৰ কথা তেওঁ চিন্তা কৰে, তেতিয়াহ'লে PGR, VGR পৰা অতি শীঘ্ৰে বহিৰাগত লোকসকলক এভিকশ্যন কৰিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে। আৰু আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে চৰকাৰখনে যি এভিকশ্যন চলাই আছে যি গোটেই অসমতে, তেতিয়া যদি অসমত যদি গোটেই এভিকশ্যন চলাব পাৰে এটা ধৰ্মক লৈ পেলাই, তেতিয়াহ'লে ইয়াত যিটো জাতি মাটি ভেটি কৈ আছে, ইয়াত PGR, VGR কিয় এভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰে? আমি কোনো ধৰ্মভিত্তিক কথা ক'ব বিচৰা নাই। যোনে অসমৰ খিলঞ্জীয়া মানুহৰ ভূমি অবৈধভাৱে দখল কৰি থৈছে আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলংখন হৈছে six schedule area, ষষ্ঠ অনুসূচিত এখন জিলা, যি চৰকাৰৰ সংবিধানৰ মতে দি থৈছে ভাৰতবৰ্ষৰ। কিন্তু তাত যদি তেওঁলোকে বহিৰাগত লোকসকলে আহি যদি জোৰ জবস্তি যদি তেওঁলোকে বহি থাকে, তেওঁলোকে যদি জানি শুনিও যদি এই আইনখন যে আইন সংবিধানত দিয়া আছে, তেওঁলোকে যদি নেমানে, তেতিয়াহ'লে ইয়াতকৈ আমি খিলঞ্জীয়া মানুহে যদি আন্দোলন কৰিবলগীয়াটোৱে আজিৰ দিনত আমাৰ বাবে দুৰ্ভাগ্যজনক বিষয়। আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে খিলঞ্জীয়া মানুহে যিকোনো ক্ষেত্ৰত আন্দোলন নকৰিলে অসমত আজি একো পাবলৈ নোহোৱা হৈছে। সেইকাৰণে মই অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ক বিশেষকৈ আজি সংগ্ৰামথলীৰ পৰা আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ অসমৰ এটা বৃহৎ জাতীয় ছাত্ৰ সংগঠন হিচাপে আৰু মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱকো আমি ক'ব বিচাৰিছে অতি শীঘ্ৰে PGR, VGR পৰা তেওঁলোকক এভিকশ্যন কৰি তেওঁলোকৰ য'ত আছে, তেওঁলোকে য'ৰ পৰা আহিছে, তালৈকে তেওঁলোকক প্ৰেৰণ কৰিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ।